Croeso I gefn llwyfan yr X Factor, stafell wisgo Sharon Osbourne fan hyn. Wedyn chydig bach bellach I lawr y coridor, yn yr ystafell yma, mae Simon Cowell. Ond dwi ddim wedi dod yma I weld nhw. Dwi yma I weld seren y sioe, Lloyd Macy. Wel, Lloyd, superstar bach ni, llongyfarchiadau ar nos Sadwrn diwetha. Gwed wrthyn ni, sut brofiad oedd camu ar y llwyfan yna? Oedd e'n brofiad hollol ffantastig. O'n I mor nerfus cyn camu ar y llwyfan, o'n i'n meddwl, fi goffod mae'n fyw, fi goffod wneud siŵr bod fi'n gwneud popeth yn gywir, beth ni wedi ymarfer. Ond wedyn, nes I just clywed y llais yn gweud Lloyd Macy, a clywed y gynulleidfa, clywed y teulu yn sgrechian, a nes I just joio fe, oedd e'n brofiad yn eigryw iawn, oedd e'n briliant. A pwy oedd yn y gynulleidfa I dy gefnogi di? Felly oedd mam gi, Nani Chris, mam a dad, Eiros yn ffrind gorau I, cefnithr fi, cefnithr arall fi, mam gi a Byddeg Frona James. Oedd hi yna yn cefnogi fi, mae hi'n ffantastig. Felly, digon o bobl. Oeddet ti'n gallu gweld nhw tra oeddet ti'n perfformio? Wel, o'n i'n ffili gweld nhw, o'n i'n gallu clywed nhw. O'n i'n wir wedi cynrychioli Cymru, oedd y sŵn nhw'n creu'n ffantastig. Mae'r cefnogaeth gytre wedi bod yn ffantastig. Mae pawb yng Nghymru wedi bod yn gefn I fi. Mae celebs wedi bod yn danfon negeseuon. Fel pwy? So wedi cael Mike Phillips, Shane Williams, Nigel Owens, Carol Parry Jones, Eleri Sean, Alex Jones, Aled Jones, Stephen Parry. And the list goes on. Oedd e just gymaint o celebs yn cefnogi fi. Ond hefyd, mae'r teulu wedi argraffu 10,000 o posteri, a maen nhw ledled Cymru. A mae dwi wedi gweld un yn Llundain fyd, felly mae wir wedi cyrraedd. Mae'n ffantastig beth maen nhw wedi gwneud. Felly, sut mae dy fywyd di wedi newid ers sut I ddechrau'r siwrne yma? Wel, mae bywyd fi wedi hollol newid. Dwi'n mewn bobl yr X Factor, so ni'n galw fe, achos dwi ddim yn gweld pawb gytre yn cefnogi fi ac yn mynd yn wyllt, ond mae bob dydd yn wahanol. Dwi'n cael choreography, dwi'n cael dawns, dwi'n cael staging, dwi'n cael gwersi canu, gwersi ar y llwyfan, sut I ddal yn hunan, sut I berfformio, a wedyn facials, spray tans, so mae'n hollol di newid. A ti'n cael rhywun I wisgo ti hefyd, edrych yn smart iawn heddiw? Diolch yn fawr, diolch. Sa'n ni'n licio gweud i'n fi hwn, ond na, dwi wedi dwgu o wardrobe. Ond wyt ti'n hapus gyda'r ffordd mae pethau'n mynd, ffordd maen nhw'n dysteilio di, y ffordd y dewis y caneuon ag ati. Ti'n hapus gyda'r llwybr yna hyd yn hyn? Ie, mae'r llwybr, mae'r ffordd maen nhw'n gwisgo fi a wneud I fi edrych a phopeth a sut maen nhw'n dewis caneuon. Maen nhw wir yn gwrando arna fi fyd. Mae'n ddwy ffordd. Dwi ddim jyst yn dewis yn hunan. Maen nhw yn helpu fi a wedyn dwi'n gweud falle bod fi ddim yn licio hwn a fi'n licio'r llall. So, na, mae'n cyfuniad. Mae fi a Liwi a'r tîm cerddoriaeth a'r pobl sydd yn gwisgo I. Maen nhw wir yn gwrando arna fi fyd. Felly, dwi'n hapus a maen nhw'n hapus sydd yn gred. Sim hir nawr tan y ffeinal, so gallai wneud hwn. I wneud pawb yn brod a gwthio'n hunan a meddwl mae'n gystadleuaeth a mae rhaid I fi fynd amdano fe. Ac yn ola, faint wyt ti'n joio fan hyn? Fi'n cael amser hollol anhygoel. Mae'n ffantastig. Mae jyst bob diwrnod yn wahanol. Mae gymaint o gynnwr, mae pawb yn hapus, pawb ar y tîm yn hyfryd. Ond dwi'n mor farch am yr holl gefnogaeth. Mae Cymru wedi bod yn ffantastig, felly diolch o galon I bawb, diolch. Wel, Lloyd, ti'n heiddi bob dim, llongyfarchiadau mawr a phob lwc I ti am weddill y gystadleuaeth. Diolch o galon.